occasione se le maiale. Palun saali, sõbrad. 90. Oli ses mõttes põnev aeg, et kogu ühiskond oli sellises nagu natukene ärevas oote seisundis, keegi päris täpselt ei teadnud, mis juhtuma hakkab, kuidas juhtuma hakkab ja täpselt sama oli ka kunstis ja see on loomulikult kunstnikule üks äärmiselt tänuväärne olukord. Ehk siis, et sa saad kuidagi enesest mõistetavalt esitada mingit täitsa hulle projekte, et mul oleks küll kõvad kahtlused, kuidas need näiteks täna võiksid õnnestuda, mitmed asjad, mis me 90-tel tegime. Ma arvan, et see, mis meil algselt siis Ruto Killakunnaga ja hiljem von Graaliga õnnestus teha, noh, ma ei tea, kas see on nüüd hea või halb takkajärgi, aga et ühest küljest olime nagu postmodernismi maaletoojad Eesti teatris. Et neid valdkondi, mis on otsapidi teatriga seotud, kus me olime aktiivsed, oli päris palju. Alates siis väikestest 15-20 inimesele tehtud intiimsetest lugudest, kuni meie suuremad ettevõtmised olid seotud Volbri ööga, mille me otsapidi leiutasime, sellest ennem Eestis ei teanud keegi midagi. Ja siis seal oli vist 30 000 oli see maksimum publiku arv. Et see vahemik oli päris lai ja siis mahtus sinna veel hulk sellist kõik võimaliku korralduslikku tegevust alates Baltuskandali festivalist. Nii et selline elus ja põnev aeg oli. Aga põhimõtteliselt ma arvan, et ikkagi ainus piirang, mis oli enda peas. Et nii palju kui sa... suutsid teha, nii palju saigi teha.